No te pierdas este nuevo ingreso que está increíble. Para este verano, prepárate con el ventilador de aspas retráctiles luminoso. Es un ventilador de techo que se maneja con control remoto y tiene aspas retráctiles. Es decir, no solo funciona como ventilador, sino que también funciona como lámpara. Tiene aspas de acrílico, por ende lo hace súper estético y además muy poco ruidoso. Cuenta con 3 tipos de luminosidad y 2 modos de uso, invierno o verano. Déjanos un comentario para recibir toda la información de este nuevo producto.